Kompañia internasionál mobiliza ona ekipamentu ba fatin konstrusaun Biblioteka Nasionál iha Fatuhada. Tuir planu konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'e inisia husi sétimu governu, no iha tempu ne'ebá governu halo tiha lansamentu fatuk dahuluk, maibé projetu konstrusaun ne'e la realiza, nune'e iha oitavu governu halo tan lansamentu fatuk dahuluk, maibé to'o ikus kompañia ne'ebé mak manán projetu ne'e dada an, tanba orsamentu ne'ebé mak aloka ba konstrusaun Biblioteka Nasionál ho montante ki'ik. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, kona-ba Biblioteka Nasionál daudaun ne'e kompañia internasionál mobiliza ona ekipamentu ba iha fatin konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'e. Ha'u-nia mobilizasaun komesa ba ona, kompañia ida manán ne'e mobilizasaun ba iha ne'ebá. Agora mobilizasaun kompañia iha Aitarak Laran ba ona, komesa halo mobilizasaun iha ne'ebá. Sira lansa ka la lansa, sira hatene, maibé na realidade ne'ebé ha'u hatene katak mobilizasaun sasán kompañia konstrusaun biblioteka agora la'o hela iha hudi laran. Orsamentu ne'ebé mak atu konstrui ba Biblioteka Nasionál millaun 10 husi empreza internasionál Eni no millaun 2 husi governu. Ekipa kobertura, GMN.